Aprangsi la nili video kelang ver katukawe Karbiang longarat doana phanta Karbi Defense Officer YouTube channel hin pen nangli tumaphan kardong lapente katukawe phanta jai hin pini nili labang so a video long nangli tumaphan than pachini ponji labang ke BSF aputha tangte la BSF kopilo pulo tangte BSF labang ke Border Security Force pulo la BSF atuma bangke India Pakistan border la pente India Bangladesh border la hini country along a border ke ton kelang atumlo BSF atuma bangke tangte la BSF along jongsi nangli claim dunji ning hangpik claim dun vekji pulo tangte labang so video keceng pen kijuran lang pamenon nang lisitamela BSF along ke claim dun ji aphan pinangan akirap longpo tangte don marlia tum video pangcheng che prang nili nangli tum aphan tuning rilo nangli jongsila defense along kidunji aphan ning hang pik abang phu abang pi pulutangte la nili YouTube channel along subscribe dam igvekha labang so YouTube channel along abang ke nangli tum la defense along kidunji aputhak ku PPC ke claim nangji documents ku PC ke nangji la pentela akimi vacancy ke klang la hai hoya puthak sitamini li video upload pon verji la pente ke upload tang sitame do olo nangli tum langdam ignom la pente nangli tum la nili video sitame nangli jirpi atuma phan la Facebook along WhatsApp along sitame share dam igvekha tangte don marli atum video bangle pangching pon thulona aprangsi nangli la BSF along kidunji ke claim dunji protangte ke chengsi labang ke nangli la education la pente arta bang ke nangli la 18 to 23 years do vek nangji la pente la ilitum ST atuma phana bang ke 5 years mate ningkan for relaxation do la sinangli 18 to 28 years la soang bong pen jogdun longlo la pente minimum education abang ke nangli simple 10 pass lo te nangli jogdun longlo adak abang ke nangli la simple 10 pass lo te ki choklo ladak abang ke ajat a percentage ta nangli lo hala army tumalong asonra percentage nangji pupilo ladak abang ke simple 10 pass lo te nangli apply dun longlo mate jogdun longlo hala nili ke thana teng pen nangli arta dulo plotangte tangte la selection process abang ilitum che thandam lo nang selection process la bangki kecheng silo nangli online apply dun det lote nangli la written exam aphan nang hangpo written exam tang det lo pro tangte nangli phan la physical event aphan nang hangpo la pen det lo pro tangte nangli la medical examination mate documents verification dopo la pen det lo pro tangte nangli phan la final merit list along amen paklang ponpo tangte don marli tum la documents ku PPC kenangji la documents apu thagli tum che thandam lo na documents kenangji la bang kenangli la 10 pass certificate la pente marksheet la pente admit card la pente nangli la domicile quality PRC certificate donang po la pente nangli central caste certificate donang po la pente nangli birth certificate donang po la pente nangli pan card aadhar card la pente nangli la relaxation certificate ta do pulo tangte me par piglo nangli relaxation long po jongsi nangli long NCC certificate do pulo tangte nangli me par pigalam lo haladak nangli extra marks sitame long po la NCC ki do tuma phana bangke tangte ilitum che thandam lo nang la written exam mate la computer exam along ku PP a subject pensi question ke bangji chengsi a subject labang ke general knowledge mate general awareness lapente next abang ke general intelligence and reasoning lapente mathematics lapente hindi english la sonni pene son abang ke compulsory lo nangli chongwai nangpo la son pli a subject angbong pen total 160 marks doji lapente 80 question doji la soang bong pen nangli kona marks si kachi palong unma kachi palong dunma la so teng pensi nangli phan la selection along bangke amen paklang ponpo angte la don marli atum PST matila PET la so phuthak sitame che thandam na PST la bangke physical standard test pulo la daga bangke nangli ajon kiding chest la hai hui sitame nanglangpo tangte la height mer candidate atuma phana bang che thandam na mer candidate atuma bangke minimum
170 centimeter bangke dovek nangji lapente female atuma bangke 157 centimeter dovek nangji lapente la north east candidate matela elitum ST candidate atuma phana bangke mera atuma bangke 157 centimeter dovek nangji lapente female atuma bangke 147 centimeter dovek nangji lapente chess abangke only for male candidate la sopinso atuma phansoji tangte langdam senang minimum abangke nanglitum 80 centimeter dovek nangji lapente ke pangkang pena bangke 5+ centimeter dovek nangji lapente la elitum ST candidate atuma phana bangke normal 77 centimeter donangpo lapente ke pangkang pena bangke 5 centimeter donangpo tangte la PET la bangke physical efficiency test pulo la daga bangke running dopo running along chethanda monang sopinso tu matela male candidate atuma phana bangke total 5 kilometer running doji laso ang bong penangli 24 minute ang bong pen patang unang po jongsi nangli 24 minute ang bong pen patang un edet prodangte nangli la running along bangke disqualified det po la pente fair det po la pente nangli tumla 5 kilometer running along bangke just qualify nang po 24 minute ang bong pen la daga bangke ajada marks sitame avilo la pente la female candidate atuma bangke 1.6 kilometer running doji la pente 8 minute 30 second ang bong pen patang unang po jongsi nangli 8 minute 30 second ang bong pen jongsi patang un I protangte nangli la running along bangke fair igdet po la pente nangli tumla running matela physical event abangke la running anvedlo akapreka bangke avelo la sinangli tumla running along just qualify nang po la anvedlo la pente nangli tum jongsi la physical along chepa un dundetlo protangte next abangke nangli tum la merit list paklang po hala merit list along nangli men dolo protangte la medical matela documents verification upon nanghang po jongsi nangli medical along matela documents verification along chepa un dundetlo protangte laso aphi bangke la final merit list along nangli men sitame paklang pon po tangte nangli la computer exam mate written exam along nangli ko ansi a marks kache palong dunma laso ting pensi nangli fan la final merit list along bangke amen paklang ponpo la written exam along mate computer exam along kupi pi subject pensi question kevang jima lahai huya puthak setameni li nangli tuma fan la video ke chenga ho than pachini ponlo ang ton pen tangte don marli tum pini nili labang so a video abangke lapuan pensi ington pon ikok po tangte don marli tum dome thakme kardom karbianglong lapente kadokawe fanta jai hind